si, Tatiano? Kde je Linda Lee? Puzma! Kde je Linda Lee? Neviem! Neviem, kde je Linda Lee. Kde je? Neser ma, kde je? Neser ma! Kde je? Kde je? Prosím vás, nechajte ho. Ticho buď! Neser ma! Ticho buď už! Ticho buď! Má to zmysel! Kde je Linda? Ja neviem.